O Giêsu nang ding ngai ma hi mo lo nang in pha na sa le van i kin hi thei a hi mo ding a po nang in pha na ti le mi he ma hi thei lo zong gai dia hi mo lo lam pi nei ho sa ho hi he kem a ha se nei lin na lam pi nei he sa o na thil go ka zo zo thei na ding na ha na chung nei tho dia lâu thil hung hung ho iti ka san ding ham ka sim lâu to gon ho zong iti ka to ding ham nei be a ka chan ta le nei hiling a tho da sang mai ta nge pa kai nei con pi có chân ho mi ma hít thấy lâu dòng bậc cài dia hi mo lâu làm pi này ho sợ ho hi hết thêm a ha se này lin na làm pi này hết sợ na thil go zo zo thei na ding na ha na chung nei tho min nang ma mel kin lo na a gen thei na ho zong lam kana kala min zong o kinet na me mi ma hi thei lo zong pakai dia hi mo lo lam pi nei ho sa ho hi a ha se nei lin na lam pi nei he sa o na thil go ka zo zo thei na ding na ha na chung